contempt of court a-case ke haidetlo pusi CEM Tuliram Ronghang ke hai ke cheparo kalo. Halaso along ongdung atum ke aning arong chepidun atum dopik. Si ladak le kopilo ilitum ning arong chepi alam kedo ke. Council asor ke aron pinchonglo, seta governor si chedondundedet pusi pulo. Tangte ladak ke ilitum ning arong me alam do ma? Ahokpet ke governor aphan ilitum council kachari atum pakroi thekthedetlo. Governor pulo tangte komatlo lake? Council of Ministers lapen Chief Ministers karju kapinkhat kekroi amonit. Tangte Chief Ministers lapen Council of Ministers pulo tangte lake BJP amonit saiselo. Tangte non la ningkan throk ta ilitum labangso KGKB aso amen ingthan nangji pu laso aron ke plengpledet ke lake Chief Ministers pen Council of Ministers nangkachedondunde ajoine si pini arni an ta plengpledet. Tangte ladak ilitum ning karong me alam do ma ilitum pini charju sinang. Ahokpet ke ilitum ning keduk arni lo lake. Athema ilitum laso aron ke KGKB aso amen ke pini arni an ta ingthan longledetlo.